cin pandu nyin wei. Piny nɔm ka dït arëët acïn raan töŋ ke yen, piny nɔm ka cie tïŋ acïn raan mat ke yen. Na ca nɔm riɛr yen kan bï rɔt thiic, eŋö ca luɔi piny den jɔl en aman, eŋö ca wuɔi den jɔl en aman, eŋö ca wai piny den jɔl en aman, eŋö ca can luɔi den jɔl en aman, eŋö ca wai piny den jɔl en aman. Kööl lɔn bï yïn yen ke gɔc de General, John jɔl lui cäi, John jɔl lui cäi. Yen abï Modokan cï jal gum nïn, Modokan cï jal gum nïn. Eŋö ba looi, kë bïn Modo cɔk dal, eŋö ba looi, kë bïn Modo yɛn piɔ̈u. Duɔ̈k ba luel, ba lɛk kïn de man, duɔ̈k ba luel, ba lɛk kïn de ŋodia. Piny aca cam tïŋ acïn raan mat ke yen, piny aca cam tïŋ acïn raan ruai ke yen. Ku ɣɛn ye piɔ̈u naŋ ba ye yen ke ye kɔɔr, ɣɛn ye piɔ̈u naŋ ba ye yen ke dunia. Na cök piny dal anɔk kïn du ye piɔ̈u pan raan le ben ben nɔm köl tun de pïïrde. Piny acïn raan ŋɔŋ agut thok den de pïïrde. Oh, piny acïn raan ŋɔŋ agut thok den de pïïrde. Piny nɔm ka dït arëët acïn raan töŋ ke yen, piny nɔm ka cie tïŋ acïn raan mat ke yen. Na ca nɔm riɛr yen kan bï rɔt thiic, eŋö ca luɔi piny den jɔl en aman, eŋö ca wuɔi den jɔl en aman, eŋö ca wai piny den jɔl en aman, eŋö ca can luɔi den jɔl en aman, eŋö ca wai piny den jɔl en aman. Ee kë lan ëbɛ̈n ke yuiir rɔt, ee kë lan ëbɛ̈n ke leer rɔt, ee kë lan ëbɛ̈n ke liep kɔc. Piny ka bï riɔ̈ɔ̈k ba ya kë thïn kɔ̈k, miäk ka bï looi aba ya kë dït kääc. Na ca guɔ̈p la cuël ka kun ke pandu, ka kun ke pïïrdu, mama rït piɔ̈u ku thïn Nhialic na bɔ̈. Piny acïn kë ya dït ku cï thok bï dhiɛl, mama rït piɔ̈u ku thïn Nhialic na bɔ̈. Na cök piny dal anɔk kïn du yï piɔ̈u päl raan ëbɛ̈n ëbɛ̈n anɔk köl tun de pïïrde. Piny acïn raan ŋɔŋ agut thok den de pïïrde. Oh, piny acïn raan ŋɔŋ agut thok den de pïïrde. Nɔm ka dït arëët acïn raan töŋ ke yen, piny nɔm ka cie tïŋ acïn raan mat ke yen. Na ca nɔm riɛr yen kan bï rɔt thiic, eŋö ca luɔi piny den jɔl en aman, eŋö ca wuɔi den jɔl en aman, eŋö ca wai piny den jɔl en aman, eŋö ca can luɔi den jɔl en aman, eŋö ca wai piny den jɔl en aman. Piny nɔm ka dït arëët acïn raan töŋ ke yen, piny nɔm ka cie tïŋ acïn raan mat ke yen. Na ca nɔm riɛr yen kan bï rɔt thiic, eŋö ca luɔi piny den jɔl en aman, eŋö ca wuɔi den jɔl en aman, eŋö ca wai piny den jɔl en aman, eŋö ca can luɔi den jɔl en aman, eŋö ca wai piny den jɔl en aman. Pandu kan, mïthku kan dhiël bɛ̈n näk kek ka bï cuɔt. Mïthku kan, pandu kan dhiël bɛ̈n näk kek ka bï cuɔt. Yeah. Arizona, yeah. Ee yen apuɔth we cuk ke lor we kɔc daai, ɛn ajan dïn cieŋ kɔ̈u hectic day, but apiɛth arëët ya ba such talent ba kek dhil nyuɔɔth ëkööl a kɔ̈u in that I love to give raan a space. Wɔ cï yök kuɔn, Bol Manyon, mani Arizona JJ. Ku Arizona tɔ̈ ke raan töŋ kɔ̈u wën cï wɔ kan jam wën thɛɛr, ku wɔ kën wɔ gup jäl kan yök wɔ jäl yök wäär concert yic. Ku jɔlku bɛn yök mɛn. Abï ja kan lɛ̈k ɛn yen ye ŋa, lɔ tueŋda. Ya, an cɔl Bol Manyun Mayen. So, an man Junub Sudan, an raan Jonglei State. So, rinken ke music an ë cɔl Arizona JJ. Ke rinken ke, yen ke an bɛ̈n kënë. An panan, an lui base Kampala mostly. Lakin nïn wäär kënë an cï bɛ lɔ lɔŋ Kenya. Kan lɔ bɛ̈n Kenya wäär. So, yen ke an kënë bɛ̈n. Yen yïn gɔl music run ë? Well, music agal 2017, I think, an cï nɔŋ 2 years ke akët, 2017 ku ja 2018. Mostly thök 2017, pɛn 12 tɔ̈, an gal ɛn kët, can ba recording la lo studio. Okay, yeŋö di, din ɔ din tueŋdu? Ya, din tueŋ di an ë gɔl kët, din randa. Nɔŋ din Amoth Ajak. Ketku, no. Awel mara ba ket studio jɔ din ketku won Emmanuel Rɛc, Yara Gai. Oh, ye wek ka, ye wek lui Yar Agany recorded? Aiwa. So, okay. Din kënë, ee yen awël ba ket, ee din Emmanuel. Ku jia bï cɔɔl, ba lɛɛr studio yic, ku the way cïn dït jal a ciɛth thïn ëtɛ̈ɛ̈n, go nhiaar adë can ba rɔt maar dït yic. Luel ë tääu verse dït thïn. So, go verse go tääu thïn, ku kɛɛr chorus, go dït backup thïn. Yeah, so yen awël mara can ba recording ba looi. Ku yïn ë nɔm piɔ̈u ket wën thɛɛr ke dek ë tɔ̈ yïn piny? Diɛɛr kë ake tɔ̈, but an kën lɔ studio yic. So, ye din nɔ din tueŋdu? Din next, din kɛɛr din cök ë din Amuth Ajak. Jɔl ë remixing de. Yeah, yen jan. Ku jɔl recording, ku jɔl in cover de looi. Jan cover de looi after din Yar Agany, on Emmanuel. Yeah. Okay, ku jɔl bï lɔ din nɔ? Yeah, na ye do dɛn kan ko ke diɛɛr ke rou. Nɔŋ din cï ku kɛɛr won, Niko J ku jɔ Abiöör Kisi. Yeah. Ku na ye din de. Din jam de kën? Nɔŋ din cɔl Pany Piɔ̈u, din nhiaar. Okay, okay. Yeah. Cï ku ket wo diäk, na nyɔn rɔt ke wo ke dit wo rou won, Biöör Kisi. Nɔŋ din cɔl Miss Jonglei. Din war, okay. Yeah. Bï ku ket ku won Biöör. Ë din number 4 kënë. Recording studio. Then ku ja din man ket tënë ja bï looi. Jal din jɔ bɛ̈n bei. Ja din jɔ bɛ̈n. Jal Arɔk bï bɛ̈n bei na? Arɔk abï bei last year, 2018, pen toward thok de, thok run wäär. Yeah, yen jan din Arɔk Mayɔm bï bɛ̈n bei. Okay, so nɔŋ ca album du launch, your first album? Yeah, my first album aca launch last year, Wur tënë, ku Nairobi. Ku second album yen ca bɛ, yen can launching de looi wäär Nakuru. Yen ca la looi Nakuru? Yeah, second album. Okay, so ka wäär ya kër ye lɔr Jiëŋ yen ka ye mix? Ka wäär kënë, e mix, but lɔr yen agak thïn. Yeah, but akën ke release. I think album wäär kënë, e din ye nɔŋ title album. Ë cɔl Nyan Adhɛŋ kënë, only that song yen aca release. Nya, këra Kuɔl, këra Kuɔl Abijɔk. Din Akuɔl, yen din tuŋ ca release ku diɛɛr ke album bën, akën bɛ̈n bei. Yöŋö? Akën bɛ̈n bei. Kënë ke thöl producer? Yeah, producer akën thök, ë din tuŋ ka cï thöl, but the rest of the songs ka ŋoor. Ah, lo tɔ line up. Tɔ tɛ̈n wɛn bä puɔl. Ë din? Nya, okay, puɔl. Wën diɛɛr kun tɔ̈ ke ready ɛn leer. Ma ke tiɔk ke tɔ̈, ma ke ca tɔ̈ ke ready aa. Cu thok abol an bï lɔ. I think I've recorded also this video where Luin perform. Ku acïn awɛ. Bol jal bɛ̈n, we nyiëë wadu wën Akuɔl ku yöŋ yïn ë din ë kër. Oh, well. Yeah. Anyway, an aca luel wën an ë gɔl ke 2017 mostly thok de. So na ye by 2018, luɔi an ë din awën release. Din awën ë piny nɔm kënë. So din kënë aca tuɔɔc Akuɔl, and Akuɔl was very happy kënë yen. So ku cï an lo advice. So many things. So yïn a good singer, you need to ba muɔ̈th thïn ba ket ya. Ku dun kɔ̈k du ke ca marin. So ye kɔ̈k ye cabap ke looi awël ye ke lueel awël ye jam rac. So dun rɔt tɛ̈ɛ̈u thïn. Din ca release kënë. So lë bï nɔŋ ke, lë bï nɔŋ ke kunyji. So try can bï ya kën cït kënë. Yen kuany cök. Yen kuany cök, yeah. So cï jam ke juëc. So ku akën mɔ̈i. Ye ja looi anɔŋ din ruɔ̈i, anɔŋ din kaar ba lony. Then ke still ke jam din apiɛth. So rɔt ja looi your sister in. Yeah, rɔt ja looi is like my sister, it's like my mother. So she has been acting like that. Ka thok ëbën. So acie liu, acie mɛi kënë. And whatever kind of support ye music kɔɔr, ë dac thok kënë. Yeah. Okay. So yen ke ŋic wok kënë yen. Until today. Okay. Yeah. Okay, wek këduön ë ya cieŋ? Yeah, këda cï ya cieŋ. Okay. Yeah. Okay. Okay. Wen ke the same one General Major? Yeah, yen ke the same thing. Okay. Yeah. Okay. Now jɔl ku bɛ̈n ku ba jɔl music ke mɛn atɔ̈ wen talent ë dït in Bol. Ku Challenges ke music aca thiëc taŋ kɔc kɔ̈k agut wën ë cïn ë jɔk la jam wën tën. Yeŋö challenge music duɔ̈n, especially wek kɔc tɔ̈ Africa, kɔc tɔ̈ ɣän kɔ̈k? Yeah, mostly the main problem kën kɔc juëc ke wok, finance. Raan dɛ̈ŋ alë bï nɔŋ diɛɛr. Ku ka cïn të ler en ke studio. Then ka jɔku maric ku tɔ̈ ke ku jɔ ba tiit të bïn wo yök. Ba ke jal röt. So kënë a main challenge nɔŋ kɔc juëc ke wok kënë mostly. Kënë acï kɔc juëc ku acï ke cɔk ke diɛɛr kɛn cï ke ca ku ka tök. Acï ke re finance, acï ke cɔk ke ke bï ke luɔi record. So kënë main challenge kënë. Bar ba nyuɔc, yeah, Bol lɔm tɛn aŋ karo thiëi. Yeah. So kënë main challenge nya dɛŋ nɔŋ wok. Okay. Ku naŋ mɛn taŋ kɔc juëc music wäär, mane everything a passion. So ana raan ke cï lɔ thïn. Ku anaŋ kɔc bï dai löny wei, because of those challenges. Ana raan rɔ riɔ̈k, ana raan bï jiëp riɔ̈k, ana raan bï society them bï pull back. How do you survive out of that yïn? Yeah, mostly ke cɔl music kënë acïr man school kënë. Raan ëbën aye kuɔr school, kën acie raan ëbën yen lɔ piɛth. Yeah, so nɔŋ raan ye la kuany cök, nɔŋ raan la dhäär kɔ̈r ka kuany nyaai school ja juëc. Ke ka thöŋ ka kuany nyaai music ja dɛŋ. Lë bï nɔŋ raan de jël. Ke nɔŋ kɔ̈k kɛn ye ke yök ke muhim, wär ket ka le ke kuany cök. Ku raan de nyiɛɛi condition cïn të lui yen music yic, then ka jël. Ni ke të ye luɔi röt kënë. So ka nyiɛɛi kɔc a wäc, ku ŋɛɛi ye këdɛn jɔ nyaai, ye ja nyaai ku jɛ këde ŋic ye ŋö nyiɛɛi yen. Yeah. Yeŋö ba jal lɛ̈k kɔc ke kɔc fan ku kɔc wën piŋ ëmɛn? Kɔc wën woi, yïn woi 115. Oh, okay. Ya, kë yen lë ba lɛ̈k keek, këdun ca tak ke ba looi, acïn yï gɛɛr nɔm piny. Na ca tak ke kë ba looi, then ke looi cït të ca tak yen ke bï yïn ë luɔi thïn. So ŋɛk anɔŋ tëdɛn cïn ë ca thïn, ku ŋɛk anɔŋ tëdɛn en ka ke lëu thïn. Ŋɛk yök ke kë ba lëu, then kï looi kë ba lëu, ku päl kë looi ŋɛk. Because raan dɛ̈ man alë bï jäl lëk kë looi raan tï looi, luel bï lëu cï man cie raan tï lëu, but akën ca yen ke kë bï looi kënë. So këdun yen ba lëu, yen ye looi, ku päl kë looi raan dɛ̈. Looi këdun ba lëu, ku yïn abënë jur nhiaar. Ee yen apuɔth wek kɔc ke daai Arizona, JJ, Bol Manyun Mayen. We yïn cu lec arëët ku aler ataŋ cɔɔr atɔ̈ tënë ya, panande raan. Kë nyiɛɛi en wun thɛɛr ë bul dïït ye tuany ë kɔ̈u. Ku bï de tääu de këde cökda wala ye kë cie lom, këde. Kë nyiɛɛi wun thɛɛr ë bul dïït ye tuany ë kɔ̈u thöŋ dheŋic. Awär ke diɛɛr jäl bɛ̈n bɛ̈n bei. Kɔn dïndun nhiaar ayen tääu yïn. Yeah. Ëno yen ë ŋadë. Yeah. Yen a leer, ye dïn ŋö nhiaar? Yeah, dïn kan gɔl. Dïn ë gɔl yïn ë ket? Yeah. Okay. Because naŋ të cïn jam ɣɔn nɔn, luel ka naŋ ka thii ciën yan ka nyin. Akuɔc kɔc a kër go luel kuɔn naŋ ka thii ciën bï bɛ̈n bei. Yeah. Cai ke. Ya cï bul dɔm tɛ̈ɛ̈r. Ol bul ë dɔm akën bä lɛ̈k. War, war. Akuɔl ne jam kën dier go. Akuɔl go. Aluel ne kën dier, ba dier. Kai, kai, top kai. Nyan ë nɛr. Ande. Kan ka ya ya looi. Tiŋ Awulian akuc ayaya. Kai kë bul, yak kai. War, war. Yak kai bï, yak kai yɔr bï. Yak yɔr bï. Bul ë yɔt piny. Matiɔm dït. Bul ë yɔt piny. Matiɔm dït. Ere piɔ̈u rïïr ya bï liu acï röt dït bɛ liu. Wël nɔm Matiɔm dït. Acï liu man akït. Kala jal wär wɔ dië lɔ rut kɔ̈u. Ee yen, ee yen apath. Ee yen apath. Ale raan tak we jɔt dit, ba lɛ wɔ rin ku da bɛ̈n. Ye raan të dït nou. Okay. Wek lɔ riɛk diɛt in we cï dik. Yeah. We ca kek muɔ̈th kɔc daai, kɔc bï la piny. So, raan jam, cɔl Lir Atak, Lir Atak ŋa Lir, Atak Macuɔɔr, ye kɔc jiëc dɔc piny. Ɛn mɛn South Sudan, ɛn mɛn Jonglei. So, yïn kë dhiëk ɛn. Yïn gɔl kënë? Ee, yen apuɔth arëët. Kënë ye kɔc yai duɔ̈k gäi, because kë ŋic ɛn ë diëër lɔ, but dït, acï kɔc je cï ŋic. So, an, 2018 ka gäi ɛn këtïn. So, but an, acï record ca looi. Na wään thiɔ̈k, ye run jɔ wä tɔ thïn, yen ë ka cän dɛŋ diɛɛr ca ke bɛ̈i bï. So, ka kuɔ kën guɔ album mɛn? A kën album de, but a tɔ̈u ke dhorou. Okay. Ku kë cɔc akët, yen ke la ba jɔ ŋot ja lɛ̈k. Yeah. So, wään, wok tɔ̈u ke, gurum da cɔl thuŋ dhuëëŋ ë kɔc yek woi. Ɛn diɛɛr thïn. So, diɛɛr ya ŋic lɔ, bï cï man ŋic wei yen. Na wään ke cï bï ya, de raan diɛɛr, aluel Jiëëŋ wään thɛɛr, ë raan diɛɛr ku ka deŋ dïn töŋ de en diɛɛr thïn. So, acï piɛth ba lɔ raan diɛɛr, ku acïn dïn töŋ duɔ̈n ye lɔ diɛɛr thïn. Wala mɛn, wala ke yen. Na tiëŋ en, ke dïn tueŋ wën kɔn tɔ̈u, raan cɔl Lɔŋ Jɔŋ Ajɛn ŋic yïn. Ee, wën wulën. Ee, wën uncle. Ku lɔ looi paan Australia. Ee lon piɛth. Kɔ̈th ai ca bɔm thiin ë man wɔ yek piɔ̈ɔ̈c lɔ. Na bɛ tïŋ, paan cɔl USA, të cɔl Tem Abiöör, ca bɔm thiin ë man nɔm, wɔ ye piɔ̈ɔ̈c. So, guɔ ɛn bïn ja bɛ̈ɛ̈i bei. Acï mïth piɔ̈ɔ̈c pan kɔc ɣer. Ku yen ë lɔ loi, ku ya le buk mïth piɔ̈ɔ̈c, go kë lɔ̈ɔ̈r Jiëëŋ. Cïmën adiɛɛr piny thok ëbën, ku ya lueel, baŋ dït ë tɔ̈ wan thïn. So, akënë, yen ka cä diɛɛr lɔ̈ɔ̈r, ku yen cä jɔk. Ba raan ë piɔ̈ɔ̈ny, cän bï kɔc piŋ, that lon piɛth loi, cän bï Jiëëŋ piŋ, ke lon ye, yen ka ye piɔ̈ɔ̈ny, ku yen acän bɛ tak cän ba ket. Cän na de Cï bï jal lueel de kɔn ɣɔn yï thiëc, ku lueel raan ë diɛɛr, na nuɔɔrden lɔ diɛɛr, ke wɔ cïn diɛɛr awɔ bï tän ŋö gur. Ai lueel wään, wut. Cï man wun tɔ̈u yï Bol, ye kɔc ku jɔ kɔc bï kɔ̈k, yeŋö tɛ̈n ë wut tɔ̈u wään thɛɛr. Adeŋ raan din tök diɛɛr ke rou. Pan ë jɔ lɔ yï ŋɛk kac pan ë dït kï, wo jɔ tɔ̈u pan ë cï. So, në lë ba lueel. Aka naŋ këdun yïn kɔc jäl kuaath. Ya, na lueel man kɔc aa la waar, ke yan waar, acï bï lueel ka cï kënë. So, kënë ë piath na looi kɔc. Adeŋ kɔc aa jɔ ŋic cï man tɔ̈u ba ë tï man. Bol ka wun thiëc thok, kɔc kɔ̈k cï ke thiëc thok. But wo lë bï wo thiëc thok, ya, kɔc wo deŋ käŋ ë diäk ŋuan dhïc. So, yen ke yen piath. So, but këdït wën cï jɔ lɔ extent wën cï yï Bol lɔ thïn, yï kɔc kɔ̈k jɔ kɔc juëc kɔ̈k kɛ lɔ thïn. So, ŋɛk ye lueel, kë ye looi apiɛth, yen ka ye looi apiɛth. Cï man a lɔ diɛɛr, na lueel ke piny lɔ rɛl ë thïn man, ke wo diɛɛr ke kueen thïn. But apiɛth ba dɛŋ ë thiin duɔ̈n. Cï man kë thiin lɔ thïn ë Bol diɛɛr, acïn jam ɛn thïn. So, yen ke cï Ei, ku diɛɛr ku adiɛɛr ke man de cï raan de ya ŋadë. Raan din tök, din tök ku cï rët. Acä ka kuek, kuek, kuek man, ke kuek, kuek. Akuek, kuek, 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 ka luel akoor, ku ka kïn acï dim. So, ke ket, ket. Aka cï rac, ŋic të ya yɔ̈ɔ̈k piɔ̈u, but na ye kɔc juëc ke la luel ma yïn ke të ben, acä gam, but ye kɔc juëc ke luel aler, mɔ̈u thïn, kɔc aŋic, ca looi, but acä yök ca looi, but kë ye kɔc juëc lueel, yen ka ye la thïn. So, na cï looi, aŋic looi, ka juak yic, cï ben wään, ca ɣɛn dïn tueŋ, ku lëk ka ca ŋic looi, wɔ de tääu. So, acï ya dhorou mɛn. So, wɔ ye lueel lɔ tueŋ, which mean alë ba ŋut lɔ tueŋ, kɔc ya tïŋ. Ku të ya yɔ̈ɔ̈k ayök ë ca lëu. So, ke mam, ka kua bï kueen man din bal bom lëu nïn diäk. Lëu. Amɛn, yen kë tɛ̈n de kën. Ku na nɔŋ kë lë panän man, ke yöŋ lë ba lɛ̈k. Ya, kën, yen, an thiɔ̈k ke arëët. An cï major ke na cɔl ke mɛn, mɛn kɔc kɔ̈k ka ya cɔl panän, but acä lueel aŋoot thïn. Because acïn album akën lony, ku jakë bï kɔ̈k, but na mɛt kɔc mɛn, na ye lɛ̈r mɛt kɔc, ka wo mar ben. So, lë ba lɛ̈k panän ben, kɔc bï la piny. So, ë të bï ke cɔi, raan cɔi panän raan ëbën. Ku aye raan ëbën ye woi. So, anything negative yen ka ye la tïŋ. Even ka piɛth ye ke looi acï ke dɔc tïŋ. So, apiɛth buk ya lui positive thing. Ka wën lë bï kɔc, bï kɔc maric. So, yen ke lon panän, bï baai matic. Or wën ke panän, aye ke lueel diɛɛr yic, ku dït acie thök, yen ke ye lueel panän apiɛth. Or wɛ̈t alë bï lueel të cie lueel thïn, but na cï panän tääu dït yic, ka ye ŋot ke piŋ ku cï man diɛɛr thɛɛr ɣɔn kuarkuɔ, aye ŋot ke piŋ ku mɛn. So, wɛ̈t acie jäl dït yic. So, akënë yen piath cän bï panän bïk tɔ̈u, ku bï kɔc a juak wën. So, yen ke nɔn, cï, yen ke nɔn piath ë panän ëkën. So, wek kɔc piŋ, wek kɔc bï la piŋ, panän apiɛth. So, yen ayan cak, yen aye kɔc kɔ̈k cak, but adë ka juëc kɔc rac, ka cï kɔc rac, ka lë ba ke nyaai, ku kë piɛth yen ka tïŋ cök. So, yen ke lë ba lueel ëkën. Ŋic leec, Arizona nɔŋ dë ba bɛ̈n mana. Oh, ka path. Yeah. Yen we cu lec we kɔc ke piŋ, kɔc ke tɔ̈ tënɛn cï jäl naŋ 6 hours ɛn tɔ̈ on të wën, because ɛn ë cï piɛc bɛ̈n paan. So, alɛc naŋ wethii, ku jɔl a kɔc wën cï lɔ tueŋ, ku kɔc cï diɛɛr aya. Yen wɔ bï ja bɛ̈n yï pial, ku Nhialic ke week. Ya, yïn bä leec yïn Ajak. Kɔc aa röt leec, Jiëŋ raan ë leec ë pïïr. So, ke bï lel ŋɛk dït wään, aye këdan looi. So, lon piɛth looi, lë bï wo yï leec. Ke na leec jɔ kɔc juëc kɔ̈k, because raan kɔc mään nïïm, ku ye këpiɛth yen ë tïŋ. Ë Nhialic ka bï cuɔt arëk, acï raan lueel man yïn kënë yök, but Nhialic ke raan cuɔt lon piɛth raan looi. So, mɔ̈k thïn londuɔ̈n, Nhialic kënë yïn. So, piny nɔm ɛn, aŋic yïn, Ajaŋ Deŋ Ciɛŋkɔ̈u, cak amɛn thïn, ye ŋö lon ë. Ë raan lui këpiɛth, but na ye lui kërac, yïn ka cïn cï piny. So, londuɔ̈n ye looi, ayï ku oi, kë kën ku tïŋ wo kën kɔn ye first time cän buk ye wään, but wo ŋiɛr gup, because raan këpiɛth looi ye Jiëŋ ë piny. So, mɔ̈k thïn, Nhialic kënë yïn, wo bɛn ye thaade. Thank you. Yeah. Yen apath.